Saro sa mga bistadong tindahan ning gamit sa pagmumotor, siring ning helmet sa Legazpi ang tindahan na ini, na makukuha sa kasentrohan kan syudad. Pagbibida kan sales clerk digdi na si Joseph, igwang import commodity clearance o ICC sticker ang mga pigbebenta ninda. Kiugma siya na padagos sindang pigbabalikan kan sa indang mga parokyano. Dakula po talaga siyang tabang kasi inot na inot ang mga motorista po baga, two wheels man lang po yan, may possibilities na ma-disquido. So, dakulaon na protection ang helmet kasi sa sitwasyon tangon yan digdi sa Pilipinas, sa traffic po baga kita, may mga minsan nagkakasagian, may posibilidad na mabagok si payo, si ulo. Iyo po ang nagsasagang kang sa iyang pwedeng maging pinsala. Ang 8 taon ng motorista na si Ken Candigao City, haminadong nagagastos ng dakula sa helmet. Sabi niya, syerto mandang pangharaluyan ining magagamit as imposible pa siyang maisalbar sa diskwido. Protection po sa dere. Kung mabagok man, may ma-protect sa payo mo. Kung dahil helmet, siguradong pag natama patang payo, masilan. Sigun sa hepe kan DTI Bicol Consumer Protection Division, ngani na masyerto na dekalidad ang helmet as iniba pang gamit pang motorsiklo na nababakal sa mga tindahan, hanapon ang Philippine Standard o PS Mark sticker sa babakalo na produkto kung ini ang locally manufactured. Import commodity clearance o ICC sticker naman kung produkto hali sa ibang nasyon. Ang mga nasambit kay ang marka na nagtatao ning garantiya na ligtas ining gamiton as inaprobado kang Bureau of Philippine Standards. Saro po sa mga parabakal, sa mga riders na po, sa mga riding, sa mga aramtan na dakulong kitang riders ngunyan. So, ang gamiton po nindong helmet, itong pigaputang standard protective helmet. So, nasabi ko, ang mahiling tapo sinda, pag igwan ng PS mark or ICC stickers, that's the guarantee na yung mga markings na yan na magpapahiling na nag-agi po sa nagkanigong safety standards in mga helmets ta. Sa mga paratinda naman po kang mga helmets na yun. So, again po, pig-advise mi sinda na they po mag-approvichar, they mag-take opportunity. Aram ko na mga uncertified na mga helmets, barato yan. So, data na po yan ipag-display o pagpabakal sa tuyang mga riders. And ang Department of Trade and Industry padagos po ang pag-inspect, pag-monitor kang mga tindahan ng helmet para po maiwasan itong mga mapabakal itong mga uncertified helmets. Dugang pa kang ahensya, nagbibisita man sinda sa mga tindahan para hilingon ang mga pigpapabakal na produkto. Patanid kang ahensya sa mga tindahan, kaso ang nagahalat sa mapapatunayan na nagpapabakal ning warang PS as in ICC sticker. Kung sa multa o kaya naman posibleng pagpapasara ni negosyo ang padusa. Para sa mga baretang tatakpikol, may arango.